CBA channel rak ka leng tawntu Laihritlai miphun hawi dawt hna nan dam dih hna maw? Tutan ah online ah van chim le van rel ka duhmi zeidah a si ti si ahcun CNO CNDF cheukhat hruaitu hna le SS, SSPC in ti SAC ralhrang an ti ula cu Makha nih a sermi National a fawinak cun NSPNC timi hriamtlai hna he daihnak a sermi hi an tong timi kong kha atu ah online linsa ngaimi si i kong he pehtlai in tlawmpal keimah zong ka hmuh ning kha van chim ka duh. Cu hlan ah hika hin CNO, CNDF, CNO cu Chin National Organization ti si i macu party in party hi CNO si. Macu CNO tang cun ralkap an um ve i Chin National Defense Force ti kha a um. Le Chin National Defense Force cu CNDF a ral khi hriam a tlaimi khan si. Le mi hi hriam a tlaimi hna hi CNO CNDF ai timi hna hi Chin National Chin miphun huap bantuk hin min an i bunh. Sihmanhsehlaw a tak ngai te kan ti si ahcun mi zeidah an si ti ahcun Falam khuapi i khua a sa deuhmi Falam peng hmenh huap loin amah Falam khuapi chung i khua a sami upa cheukhat nih an hruaimi hriamtlai hriamtlaimi an si. Ralkap an si ka ti lo mu. Hriam a tlai vemi defense force kan ti si ahcun caan karlak defense khi a van kilkamhtu, a van kilvengtu makha an si. Ralkap an si lo. Defense force an si timi kha Army F le Laimi tampi nih kan thleidan kho lo cu F le A he kan thleidang kho lo. F le A cu ai dang tukmi si. F cu force si i A cu army kha si ko. Le a cheukhat nih defense force kan ti i army pungsan in kan um fawn. Mah kha zong kha ka han van theihter chin hna zong ka duh. Le ka hin video kan van zoh ta lai le hika hi April kum thong hnih le kum 20 le kum nga lio i Falam an rak kahdohnak lio i a thimi an ralkap si. Le zeitindah bia an chim? Le tuten ah hin mi video ka van langhter mi nih zeidah a hnu a van peh ka duh timi kha ka van chim lai. Chin National Defense Force thaliamnak thupek thupek ca 89 April ni 18 2025 Nang CNDF ralkap a simi Salai Samuel Tan Saw Lin CNO CNDF i ṭuanvo a lo pek pek in Chin ram le Chin miphun zalennak hrang hriamkai i dothlennak ah nunnak pek tiang in na ṭuanchuak ko ruangah Chin mipi le CNO CNDF in na par ah upatnak sang bik kan lo pek a si. Tuni April ni 18 2025 ah CNA ralkap na sinak ihsin colhter na si zong tuni tuisun ihsin nang cu CNDF thawn na pehpar nawn lo. Na sungkua pawl thawn khal na pehpar nawn lo. Na thlarau cu a lo. Kha. Makha zeidah van ngeihter hna ka duh ti si cun CNO nih hin thu peknak in nang cu ti atu ah Samuel nih a nunnak pek kha ralkap nih tihin bia kan chim. A nunnak pek Chin miphun ca nunnak pek kan ti. Sihmanhsehlaw tuten ah hin zeidah um? Ma cucu tuten ah zeidah mi ka van langhter duh video ka van langhter duh ti si ahcun tuten ah a luan ciami ah Falam rak kai dingmi kha kemkip in Taingen lei siseh, Uaibu lah lei siseh, a kemkip kangza in a van kan fuh tikah makha ah khan kan kham kho ti hna lo Falam khuachung lut. Makha lio ah ka rak chimmi zeidah a si ti si ahcun mihi ral hi kham a biapi. CNO, CNDF siseh, CB siseh, mi zei mi zei ti loin kan na fonh dih i kan thazaang kan fun hi kan kham lo si ahcun Chinram ah tapung kan karh lai. Ralkap he komh in mah le mah thahnak kar ti lai ka timi kha mah kha kha ka rak chim kha nan thei ko lai. Ka phe rak ka a ngai tawnmi nih cun mu ka biachimmi rak ngai tawnmi cun tuten ah kha Falam ah kan kham kho ti lo i kan thazaang ai ṭhen ṭhiak dih i Falam ah an van lut cang. An lut i zeitindah an tuah cang kha. Tuten ah CNO upa cheukhat pawl cu zei hi dah Kan doh lengmangmi CNO CNDF zong nih Dembia nan phunghram ah nan na chiahmi zeidah a si? Hi dohthlennak cu a hram in kan bawmh lai i hi dohthlen hi dohthlennak kan thawkmi cu uknak ṭhalo mipi uknak a latu hi a hram kan bawmh lai nan ti. Angel hmanh kan khiak lai nan ti lo. Angel kan euh lai i a hnah kan ṭhit lai ti zong nan ti lo. A hram bak in kan bawmh lai ti kha Hopi cio paoh nih CDF hriam a tlaimi vialte nih nan i ti dihmi si. CNO, CNDF zong nih cucu nan phunghram ah nan chim tawnmi kha si. Le tuten ah ziah Falam kan khum khawh lo tikah Falam a rak lutmi ralhrang kan khum khawh lo tikah kha kan kham khawh lo bantukin thazaang a funnak lei tu si loin anmah he ralhrang he zeitindah bia nan chawnh ṭhan? Ziah zeitindah nan chawnh ning si? Cu hlan vialte Falam kahnak dingah ralhrang Ralhrang rak dohnak ah Mi Aung Hlaing le a ralkap pawl kan rak dohnak hna mino thisen zeizat liam. Mino thisen kha mino nih kan mino hna nih thisen zeizat kan pek i kan mipi hna nih nu lo le pa lo in um i kan inn le lo le ai hrawk i kan vok le kan ar sifak ngakṭah nuhmei ah zeitluk in an chuah viar. Cucu ahcun atu a Falam kan khom khawh ti lo mi kum nga kan kal chungmi kan thazaang van kalmi chung te ah kan kham khawh lo tikah thazaang a funnak in kan ṭhawnnak ding lei kal si loin ziah atu ah kan doh lila mi sinah i fon ding in biaruahnak nan ngeih ṭhan. Hihi tuak ah lente nan rak i celhmi hi zeidah a si? CNO CNDF cu a dirmi cu zei ruang thla si tiah ka rak chim peng. CNF CNA Hakha Thantlang huat ruangah a dirmi si. Ralkah zong ai tim taktak lomi si tiah ka rak chim peng. Ka chim bu ah nangmah hi ti bantuk ah a rak ka soisel tu nan um. Sihmanhsehlaw tu ten ah tling ko lo maw? Tling ko. An pastor te hna nih zeitindah an ti? Hi ralhrang he biaruahnak ding ah USA ummi pastor te minung peizat dah Thailand nan tlung i voizat dah nan tlung i biaruahnak nan ngeih hna. CNF CNA kan tei khawhnak ding ahcun ralhrang he lawng kan khawh hau timi tiang kha nan thluak a um cang. CNF CNA kan thloh kan thloh kan hloh khawhnak ding le kan tei khawhnak ding ahcun hi kan dohmi lila sinah kan ṭen lawng ah hin kan thazaang ai kan tei khawh hna lai i kan hmun le kan hma Falam peng Rih khuadar si zong Ṭio si zong ah kan lak khawh ṭhan lai timi ruahnak nan ngeih ruangah atu ten ah atu bantukin CNO CNDF zong hi Nanmah nih pressure nan pek hna i nan push hna i ti bantukin an tuahmi si ti hi kan theih viar. Ka rak chim cang. Tuan lio ah kan pu No Theng Kap, No Theng Kap zong nih Silek Council ah an fun khawh lo ding dingah ruahnak a rak petu hna si tiah Aizawl ah Chinland Council ser an kal lio ah Peter Thang le Pu No No Theng Kap an kal i Aizawl ah Thang Chom Phei te, Zo Mang te, ho pawl kha hotel an auh hna i rawl thawthaw an dangh an dangh hna i Chinland Council ah ṭha tein biachahnak ceihṭinak dingin Chin miphun kan ṭhawnnak dingah cozah kan ser khawhnak dingah ti an kal lio zongah nanmah CNO, CNDF pawl hruaitu lutlai pawl luput lungput ṭhat lo ruangah CB tiang zong a chuahnak kha si ko ka rak chim cang. Tuten zongah nannih cu nan kham kho ti lo i Falam nan lak khawh Falam ralhrang ṭhawl khawh si le cang tein nan thazaang kha a der a der i tlau ding bantuk nan um cang caah atu bantukin ralhrang hi a komh ding in hmunhma leilet te hna hmun kan khuar khawhnak ding Rihkhawdar te hna hmun kan khuar khawhnak ding Ṭio te hna hmun kan khuar khawhnak ding tiah atu ralhrang he biaruahnak nan ngeih si. Ka rak chim cang bantukin Falam kan kham lio ah hi ral kan kham khawh lo cun CNO CNDF pawl hi atu ralhrang khamnak han an tel nain hi an tel nain hi an telmi chung hin kan kham khawh lo cun Falam an lut te la le an phet chem ṭhan lai i ZRA he PF PDF Jolen he an ṭang ti le chaklei Chin ram khi an ṭhen lai i anmah hi an ṭuai lai i khika khin Annih nih tapung dang hriamtlai dang a ṭhawngmi ser ding in na tim ṭhan te la ka rak timi kha tuten ah hin CNO pawl nih na timhmi si. Si ahcun CN kha hrampi te hna nan bi kan bia le kan hla lawng si lai. Kha nan pu le te ti hin an um cang si ahcun CNO CNDF pawl Nan nau le te thisen nunnak veizat an rak piak cangmi ah atu ah hin Chinland Council ah a fun i ralkap thazaang kan ṭhawnter hna i nan pu le te cheukhat ralhrang he bia ai ruah cangmi hi kan ral an si cang. Chin hriamtlaimi hna caah kan caah cun tapung an si cang. Kan doh lengmangmi SSPC, SAC ti zong kan rak ti a rak a rak simi makha he ai kommi an si cang lai i kan ral an si cang. Nan ral he hmunkhat ah ṭhu kho ve ding nan si lo caah CNO CNDF cheukhat ralkap min sinah nan mino pawl nih thisen nunnak tampi an rak thlet cangmi thisen kha ṭha tein nan nih hnu kan rak zul lai timi biakamnak a ngeimi CNO CNDF upa pawl cheukhat atu hi Chinland Council ah a fun a za. A fonmi ralhrang sinah fon hna seh. Zeicahtiah Chin ram ah titsa phomi an si i Chinram nunnak a rak pe cangmi Chinram a luatnak ding caah nunnak a rak pe cangmi hna caah titsa phoh an si. Milei rawitu an si cang i cucaah cun hika hin kan ral an si cang. Phone nga ti lo atu Victoria Camp ṭha tein kal hna usih law thazaang ṭhawng hna usih. Hi kan fonh ṭhan lo si ahcun Chinram ralkap thazaang ṭhawng kan ser lo si ahcun kanmah le kanmah thisen nunnak tampi a luang ṭhan lai. Kha Rihkhawdar le Tio CNF CNA ṭep maha phone nan rak kah lio ah khan zeidah nan ti? Amah CNA nih a kan kah hmasa i zeiti nan rak ti? Nanmah nih hmunhma le ṭhutden nan duh ruangah tuten hi khika khi nan pu le cheukhat nih rumnak le pumpak rumnak le pumpak hlawknak ding khi Chinram sersiamnak ding ah khin an i timhmi si lo. Khika khin ṭhut khawh i ralkap tlawmpal te neih i ralkap thazaang ṭhawn i khika khin mah pumpak rumnak ding caah an mitthit tuk caah tuten ah hin ralhrang pawl he biaruah in khika khin hmunhma ṭhut zong na timhmi si ti zong kha ka han van theihter hna ka duh. Cucaah cun tampi hika hin Chin miphun tampi Falam kan unau hna nih CNO, CNO CNDF thazaang rak pe cangmi hna zong nih biatak te kan ruah hau. US lei in pastor mi zetzet dah Thailand ah nan tlung i mah bantuk sinak ding ah biaruahnak nan ngeih nan tlun kha nan min chim zala kan i chim te hna lai. Dohthlennak ah a filfoktu le dohthlennak ah ti a nawihtu minung ah nan min cazin ṭial nan si ṭhan te lai, nan si te lai. Ei ei dohthlennak lio ah buainak a chuah lio ah mi zei nih dah CNF CNA kha rak nawn nok an timh i tuten dohthlennak zong ah hin mi zei dah nawn nok kan timh ṭhan. Kan na khet peng minung dang kan si lo. Nan Khrihfabu kan khua cio i chawva a vaivuanhtu le minung a filfoktertu khi minung kan khet peng la. Chin dohthlennak zongah eta in a rak thok lio zongah a filfoktu hi a minung an khet ṭhiam i tuten dohthlennak pau dohthlennak a van ṭhawng cang lai kan timi a filfoktu zong hi minung nan khet ṭhiamṭhiam. Nan min chim a za te lai. Catial le record nan chiahmi catlap chung i nan ṭialmi cu bia dawh ngai le thil ṭha ngai bantukin tuanbia kan chia ta nan ti lai, nan ṭial te lai. Sihmanhsehlaw hika hin a thei dihtu kan um i mino tampi a thei cangmi kan um i mi ah hin cuai nan si peng la. Khakha philh hlah. Hi dothlennak hi CNO CNDF upa cheukhat zong i kom ko hna man sehlaw CNO CNDF cheukhat a lungtling lomi zong CNA Chinland Council lei na fonh lai kan phong ṭhan ṭhiṭhiam lai. Mi ah khoika thlan nan zam te lai. Chinram Falam peng Falam nan hmunhma si ti lai maw? Nan ṭhu dir ngam te lai maw? Hi Falam atu ralhrang an luh lio mi zong hi Falam ah kan kir cu mah ko sihmanhsehlaw a him te lai maw? Mipi a kirmi ca nan ca zong a him ṭhan te lai maw? A him lai maw? Zam hnih zam thum nan zam ṭhan te lai maw? Hnu kir awk ṭha ti lo tiah rak ti lengmang mi hnu kan lam cang mi kan kal tak hnu kir tak ṭha ti lo hmai kan kal thluahmah ding mi kan dohthlennak si. ṭhawng chinchin kan kal chin lengmang ti si. Kan biaknak kanghmi vialte, nuhmei ngakṭah kan ummi vialte, ke inn le kan lo a rawkmi vialte, kan thisen mino tampi nih an thlet cangmi vialte he pakpalawng si lai lo. Pakpalawng si lai lo. Cucaah cun kha a ra ṭhan te lai. Hi dothlennak cu a ra ṭhan te lai. Hi dothlennak cu ṭhawng deuh in a van ra ṭhan te lai. Kan chim lengmang bantukin ruah cu tilu cu a lianh tuk lio kan ten si ahcun kanmah a kan fenh lai. Hi ralhrang nih ralkap Chinram ah thazaang biatak te a chuah lio hin kan thazaang kan chuah ve sual si ahcun tiah tlawmpal te chikkhat te van noh van soh ṭhan si i amah hmunhma a kum kum in hmunhma an rak saknak cianak hmanh cu pei kan chuh hna cu salo ma tuten ah caan karlak thla hnih thla thum te an van ra ṭhan te lai kan van kir hnawh kan van hon hnawh ṭhan te lai i cucu khoika ti le tlang thlam phak te lai kha mipi hna hmunhma a kirmi hna zong khoika thla nan phak ṭhan te lai zam zazat thla nan zam ṭhan te lai voi zat thla nan zam ṭhan te lai timi zong kha ka van chim ka duh. Cucaah cun tuten ah CNO CNDF i ralhrang pawl he biaruah ding i Kawl mi online nih kuttang i kahdaihnak bantukin biaruahnak NSPNC he biaruahnak a ngeimi a lung a tling an ruah i a lung a tling lomi upa cheukhat hna tutan ah Chin hriamtlaimi thazaang kan sernak ding le kan ṭhawnnak si cang. Cucu thlanglei Laitlang hna kan nau le te hna zong ral hriamtlaimi kan pa le cheukhat CPU CPA hi hna zong ṭha tein kan van na fun lai i ralkap ṭha tein thazaang kan van na sersiam ṭhan lai i Chinram ah hi bantukin atu van kan nam cuahmah mi kan van nam ṭhan te lai i atu bantukin Kawl ralhrang pawl he bia i ruahmi tu bantuk i kan doh cuahmah mi hna hi a ṭangṭimi ZRA le CNO, CNDF cheukhat upa hruaitu hna khoika ti le tlang thla phak ṭhan te lai ti kha ka han van chim ka duh. Cu ve bantukin Falam ah a kir ṭhanmi mipi hna zong hi bantuk caan van chuah ṭhan tikah khuapi miu van namnak a chuah ṭhan tikah khoika ti kir zam thla kan zam ṭhan te lai ti kha ka hin van chim zong ka duh chih i kha kan thluak Pathian nih thluak a kan pek dih i khuatuak tan khawhnak a kan pek. Cucaah cun mu cucu a hmen dan le a ruah dan hi kan thiam hna. Tuten dohthlennak kan tuahmi ah mah pumpak cio pengtlang hi tiah kum nga chung a ciar kan a ciarmi mah pumpak kan pengtlang kan ṭhawng tuk ko e ti bantukin pengtlang dirhmun hi te kan dirmi mi hi a ṭhat hnem lo zia hi tuten ah kan a fian kum nga kan kalmi chung kan a fiang seh law hi kum nga in Hmailei kum ruk kum sarih kan kal leimi tu ah hin upa lungput le patling dirhmun miphun tling dirhmun khuaruahnak ruat hna usih ti kha van chim ka duh. Le cucu po tonnak i an tuahmi CNO CNDF upa cheukhat hna nih tonnak an tuahmi ah hika hin kha Falam Central Committee Falam Hmual pawlpi an ti le hawikom nih lunglawmhpiknak zong an pek hna. Hika hin uh, vei nih Falam khua nu khuapa an ti le Falam khua nu khuapa khoika lei in dak ṭhumi zong an si. Mi upa cheukhat zong hi CNO CNDF ralhrang he lei he biaruah duh lomi nih tlai bak hna u. Zeicahtiah nan ral an si hna. Hika i upa cheukhat zong hi nan ral an si hna. An min list tein mi hi rian a ṭuantu hna hi Falam humhual pawlpi zong hi an min list tein kha van chim u. Anih anih hi an si. Ti zong chim hna u. Zeicahtiah kan ral kha an min te zong kan chim ngam hna hau. Hika i upa rianṭuantu hna zong hi an min tein kan chim ngam hna hau. Zeicahtiah kan ral cu min tein chim ngam an hau cang. Duhthimnak um ti lo. Kan thi cang. Tampi kan thi cang. Tampi thisen nunnak tampi liam cang. Cucaah cun thim ding kan ngei lo. Kan thi lai maw kan nung lai. Cu hlan vialte i thih kan rak kan miphun zalennak dingah thisen nunnak tampi kan rak thletmi vialte kha pakpalawng chuahter a tim dih tu upa cheukhat hruaitu pawl hna kha patak tein tu bantuk ah biaruahnak nan ngeih ṭhanmi cu kan ral an si kan ral hriamtlai pau dohthlennak a tuahmi hna kan ral nan si cang caah cucaah cun hika hin pau dohthlennak tuahmi hna zawn hi bantuk minung pawl he Ralhrang kan ṭhit hlan ah mah bantuk minung kan ṭhit lo si cun hmailei kan kalnak ding an dawntu an si. Cucaah cun mi zong hi biatak tein an hnu zulh dawi kha a hau timi kha van chim ka duh. A pahnihnak ah thaizing ah zan ah van chim ṭhan ding ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Thantlang luhnak kong tampi an chim kha ka van peh ṭhan te lai. Tutan cu a sau tuk sual lai. A ka zohtu vialte ka chimmi a ṭha a rem nan ti si ahcun mipi sin zong ah rak hrawmh khawh rak zuam te u ti kha ka han van chim ka duh. Tampi ka lawm.